بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, бусалба вежарий, Веза хинна волчу АллахӀа Дала вайн ламазаш къобалдойла, вай деш долу Ӏибадаташ, Ӏамалш къобалйойла, Веза хинна волчу Дала диканца бекхам бина оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Вай тӀаьхьарниг севцар вай, карахӀат ду бага ламаз тӀехь волуш оцу стагана дуьйна дӀакъовлар карахӀат ду аьлла. ويكره أن يصلي الرجل وهو ملثم. ТӀаккха ламаз тӀехь волуш оцунна дуьйна и шен бага дӀакъовлар карахӀат ду хьуна, وهو иза боху, أن يغطي فاه بيده أو بغيرها. Цо шен дуьйна ламаз тӀехь волуш шен бага куьг диллина дуьйна дӀакъовлийла цо, я кхечу хӀуманца, масала дуьйна, иштта маска ю-кх вайн от гриппа. Иштта дуьйна маскица дуьйна дӀакъовлийла цо, муххале а цхьана бахьаница дуьйна дӀакъевличи, иза дуьйна цунна дӀакъовло карахӀат дуьйна къа дац цунна, тӀаккха, ну, элчано делахь, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна дац и, цундела цо лелийна ца хилчи, дуьйна вайна лело оьшуш дац и. روى أبو هريرة, дийцина, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, أن النبي نهى, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нехӀ дира боху, أن يغطي الرجل فاه في الصلاة. Оцу ламаз тӀехь волуш къонахчунна шен бага дӀакъовлар нехӀ дира цо, ма де аьлла дуьйна, омра дира цо боху, нехӀ дира цо боху. Цхьадолу нехӀий элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу дуьйна хьарам хуьлуш ду, цхьадерг дуьйна карахӀат хуьлуш ду. ХӀара карахӀат долчех ду, Ӏеламнаха иштта билгалдина вайна. Вай шиъ хьадис далийра вай, ламаз тӀехь волуш бага дӀакъовла езаш дуьйна, бага гӀаттош хилча дуьйна, дӀакъовла ца езарий, ламаз тӀехь хилча, ламаз тӀехь воцучу хенахь, тӀаккха куьг диллина, куьг башхалла яц. ТӀаккха куьг диллина дӀакъовла магарий ламаз тӀехь воцучу хенахь. وإذا تثاءب أحدكم في الصلاة فليكظم ما استطاع. Шаьш ламаз тӀехь долчу хенахь аша бага гӀаттийча дуьйна, бага гӀеттайо-кх вай дуьйна, къаьсттина дуьйна, са дуьйна Ӏедал ду иза, са шен дуьйна цхьа дукъе Делан балхаца дукъе дуьйна. Иштта бага гӀитточу хенахь, цо дуьйна, ницкъ ма-кхоччу ламаз тӀехь волчу хенахь, бага дуьйна, шен дуьйна, яла ца йоьллуш дуьйна, хӀума дойла цо боху. ТӀаккха, أن الشيطان يدخله, и шайтӀа дуьйна оцу хенахь хьуна кийра долуш ду боху, бага гӀаттийча дуьйна, кийра долу боху хьуна. И ца долийта дуьйна, бага къевлина хила еза боху. Ламаз тӀехь воцучу хенахь далийна вай, وإذا أحدكم, шаьш дуьйна, وإذا تثاءب أحدكم, шаьш дуьйна, цхьамма бага гӀаттийначу хенахь, ламаз тӀехь воцуш, тӀаккха فليمسك дуьйна, فليمسك بيده дуьйна, шен куьйгаций, على فاه дуьйна, шен бага тӀе дуьйна, иштта куьг диллийла цо боху. ТӀаккха, فإن الشيطان يدخله дуьйна, оцу хенахь дуьйна, шайтӀа цунна кийра долуш ду боху. Ламаз тӀехь воцучу хенахь дуьйна, куьг дилла мегар ду вай, бага дӀакъовла. Ламаз тӀехь волчу хенахь куьг дилла дуьйна, ца диллар тоьла. Диллича дуьйна ламаз духуш дац, делахь ца диллича дуьйна дика ду. ТӀаккха иштта дуьйна и дийцира вай хьалха. ويكره للمرأة أن ينقب في الصلاة. Оцу зудчунна карахӀат ду хьуна ламаз тӀехь йолуш юьхь дӀахьарчаяр. Полностью юьхь дӀакъовлар цунна карахӀат ду хьуна, لأن الوجه من المرأة ليس بعورة ду, хӀунда аьлча иза цуьнан Ӏоврат ма яц, и дӀахьулъе аьлла ма дац цуьнга боху, цо и дӀахьулъе. فهي كالرجل في ذلك ду, тӀаккха иза ламаз тӀехь къонахчунах тера ю хьуна боху, юьхь дӀа ца хьарчаярехь. ولا يجوز للرجال أن يصلي في ثوب الحرير. ТӀаккха боьрша нахана мегар дац хьуна ламаз тӀехь долуша, хьарир дона, даре дона, шен шолкх юкъе дона, и шолкх дона, тӀе а вахана, бедар тӀе а вахана, ламаз дан мегар дац хьуна цунна боху. أو على ثوب حرير, ле дона, ахь тесна хилийла боху дона, и даре. Оцу тӀехь ламаз дан мегар дац хьуна. لأنه يحرم عليه استعماله في غير صلاة. ХӀунда аьлча ламаз тӀехь воцуш цунна лело, цунна охьатаса, тӀеюха дона, хьарам дина ма ду боху оцу боьрша стагана. لأنه يحرم في الصلاة أولى, амма ламаз тӀехь дона и хьарам хиларна, цунна дона, акха, тоьлуш дара хьуна боху, вукхул дона, дезий дона боху. لكن хӀетте боху, إذا صلى فيه, масала, цо дона, даре бедар тӀе а вахана ламаз ди. أو صلى عليه, ле дона, охьатесна йолуш ди. وكان طاهرا صحت صلاته, цуьнан ламаз дона мегар ду хьуна боху. ЦӀена и хилчахьана, цуьнан ламаз мегар ду хьуна боху, цо охьатесна хилийла, ле дона, тӀевеана хилийла цо и даре бедар. Амма дона, вай хьалха дона ма-дийццара, иза дона цунна лело хьарам ду, тӀаккха ламаз тӀехь цунна хьарам ду и дона лело. Делахь ламаз цо дича мегар ду-кх цунна и. Ламаз ца духу цуьнан. Иза тӀехь дона цо ламаз дина, ламаз ца духу, амма хьарам ду цунна и бедар лело. ТӀе. لأن التحريم لا يختص بالصلاة, хӀунда аьлча цунна хьарам дар къаьсттина дона ламаз тӀехь аьлла хьарам дина дац хьуна стагана боху. ولأنها يعود إليها дона, юха и ламаз дан деза аьлла дона, нехь дина дац хьуна дона. فلم يمنع صحتها, акха, летта дона и ламаз, акха, оцу тӀехь дона, и дича дона мегар дац аьлла дона, юхатехна дац хьуна боху. ويجوز للمرأة, зудчунна мега хьуна, أن تصلي فيه عليه, оцу даре дона хӀума тӀевехна, или охьатесна дона, оцу зудчунна ламаз дан мегар дона, хӀунда аьлча цунна хьарам и дина доцу дела. لأنه لا يحرم عليها استعماله. Цунна, хӀунда аьлча зудчунна оцу даре тӀехь дона и лело, тӀаккха цунна и шен йолчу охьатаса дона, хӀума дан цунна и хьарам дина дац боху. لقوله صلى الله عليه وسلم, элчан дашна тӀе а доьгӀна, في الذهب والحرير, деши а, тӀаккха даре а дона, хьарам дарехь дона. Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх: إن هذين حرام على ذكور أمتي. ХӀара шиъ боху, дети, шолкх дона боху, хьарам ю хьуна боьрша нахана шен умматехь болчу. حل لإناثها, тӀаккха зударшна хьанал ю хьуна, элира боху цо. ويستحب للرجال أن يصلي في ثوبين. Суннат ду хьуна боьрша нахана шина бедар тӀехь дона ламаз дар. Масала дона, оцу Ӏарбий дукха бедар ех дона, коч тӀе а юхий, коч юкъа церан зударий санна дона, тӀехула йоьхна. Вай ду цхьа а суна цунах коч ца аьлча. И коч тӀе а юхий дона. ТӀаккха иштта дона, и коч хир ю цунна тӀехьа, тӀаккха ثوبين аьлча, ши бедар аьлча, и чухула хечий хир ю цунна. И хечи цунна ца хилча, я коч цо йоьхча, ламаз мегар ду цуьнан, Ӏоврат дӀакъевлина ю цуьнан цӀоьнге дона, голи юккъе. ТӀаккха лакхара дуьйна дӀакъевлина ма вай иза. Амма дона суннат ду боху цунна, чухула хечий йоьхна дона, и ламаз дар. Иштта тӀехула коч, ех коч йолуш. فإن لم يكن له ثوبان дона, масала дона, ши бедар яц цуьнан. Чухула юха хечи яц цуьнан. ТӀаккха, فثوب واحد, шен цхьана бедар тӀехь дона, ламаз дийр ду цо боху. Ех коч тӀе а йоьхна, оцу куш тӀехь ламаз дийр ду цо. Ле хечи дона, цӀонгел лакха йолуш елахь, тӀаккха голел лаха йолуш елахь дона, тӀаккха дона ламаз мегар ду цунна боху. ويستحب للمرأة أن تصلي في ثلاثة أثواب. Зудчунна кхаа бедар тӀехь дона ламаз дар суннат ду. Масала дона, хӀокху «وبما فيها خمار» аьлла, хӀокху дона йовлакх билгалдина, кхин билгалдина хӀума дац, тӀаккха вайна цигахь лууш дерг вайна хаьа хӀун ду. Коч ю, оцу зударшна дона тӀеюхуш ех. Йовлакх хьалха хила деза дона, хӀокху билгалдина йовлакх аьлла. ТӀаккха чухула хечий хила еза, и хечи цӀена хила еза цунна дона, зудчунна дона чухула юхуш йолу хечи. ويستحب أن يكون جلبابها غليظا дона. оцу дона шен тӀеюхуш йолу дона коч оцу зударий том хилар. Иза дона суннатех суннат дона боху. حتى لا يسف أعضاؤها, цуьнан дегӀан меженаш къаьсташ йоцуш хилар. Том хилча дона, юткъа хилча дона, тӀелетта хуьлий дона, дегӀан меженаш къаьсташ, цуьнан къаьсташ йоцуш хилар, и суннатех суннат дона цуьнан боху. وتكره الصلاة في الثوب الذي عليه صورة, дона, шена тӀехь сурт долуш йолу. Охьатесна хилийла или тӀеоьхна хилийла дона, и тайпа бедар дона, цо тӀеоьхна ламаз дар иза карахӀат дона боху. لما روت عائشة, дийцина, رضي الله عنها, Дела реза хуьлда цунна, элчан хӀусамнана ю-кх вайн ма хаъара. قالت, элира цо боху: كان لي ثوب فيه صورة. Шена тӀехь дона, аьлча шен бедар яра боху, сурт тӀехь долуш йолу бедар яра боху. وكنت شاء أبسطه, дона, и яржийнера боху, лаьтта охьатеснера ша боху. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي إليه, дона, иштта ламаз дан дона, цига вахара боху элча, صلى الله عليه وسلم, и охьатесна йолу сурт тӀехь долуш бедар йолуш. فقال لي, дона, элчано шега элира боху: أخري به عني, шех дона, ахь дона, иза дона дӀахиле аьлла, и бедар дӀа а хилийна, иштта ламаз дира цо боху. Вайна цхьа мовлиде даханчу хенахь дӀаса вайн дукхаза дона гуш хӀумаш ду иша, чохь дона, хӀокхул нана даккхий тигарш, чанаш, массо кепара дона суьрташ хуьлуш ду. Элчано, صلى الله, оцу вара дан хӀун ду вайна, дан хӀун ду вайна? Беран дона хилчам дона мегар ду дона. Берана цхьа жима дона кукал мегар ма ду сан дона чохь хила. А вай хӀокхул даккхий дона, тӀаккха куьцан дехкан ду уьш. Куьцан дехкан ду-кх уьш, бераш ловзош ма дац уьш, хӀокхул сел даккхий дона тигарш, чанаш дона чу хӀиттийна. ТӀаккха элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла дона хьадис ду-кх: لا يدخل الملائكة بيتا, оцу цӀа чу дона маликаш гӀур ма дац, فيه صورة дона, فيه كلب дона, оцу чохь жӀаьли долуш, وصورة дона, оцу чохь дона сурт долуш. Цхьацца Ӏеламнаха оццигахьа бес-бесара дона хьуна даьхна и диллина сурт дуй и, ле дона хьуна цхьа бюст олуш йолу дона вай дона, иштта и тайпа дона сурт дай и бохуша, билгалонаш яьхна Ӏеламнаха. Делахь дона хьуна Нававичо боху, тӀаккха муьлхха сурт дона, диллина хилийла, иштта дина дона, шен ӀиндагӀ хӀуттуш долу сурт хилийла, муьлхха сурт дона, иза юкъе долуш дерг аьлла, оцо иштта билгалдина и. ТӀаккха кхаа долуш къемат дийнахьа صاحب الصورة يوم القيامة, кхаа долуш къемат дийнахьа сурт динчуьнга дона эр ду боху. يعذبه في صاحب الصورة يوم القيامة, кхаа долуш къемат дийнахьа Ӏазап лур ду боху суьртан дена. فأعيوا خلقتم, эр ду боху, айхьа диллина долу сурт чу са кхолла аьлла. Айхьа диллина долу суьрт чу са кхолла эр ду боху. ТӀаккха оцунах гойту вайна иза хила ца дезаш хилар дона. Шайн чохь и суьрташ хилча, бераш ловзо дона мегар ду. Бераш ловзо дона, жима кукал хӀума дона, чохь хилар хӀума дац. Амма дона даккхий суьрташ дона, уьш чу а диттина, адамийн суьрташ хилийла уьш, ле дона муха хилий, диттина сурт мегар ду, природный сурт мегар ду, муьлхха сурт. И метта даьккхина долу сурт мегар ду, фотоаппарат санна. Даьккхина долу сурт, вуьйш дона, суьрташ дона мегар дац. Веза хилла волчу Дала, тӀаккха массо а хӀума вочу хӀуманах лардеш дона, дан ма-деззара ламаз динчарех дойла вай, والحمد لله رب العالمين.